Leanadh isteach. Sílim go gcuirfimid tús le cúrsaí. Is mise Feargal Mac Ionnrachtaigh agus tá mé ag caint anseo anocht i gceantar Bhaile Uí Mhurchú agus tá an tsraith de chainteanna seo Glórtha Ciotacha anois ag dul le hocht seachtain anois. Seo an seachtú caint a bhí againn agus tá muid tá muid thar a bheith buíoch go mbeidh seo i nGaeilge agus go mbeidh Fergus O'Hare agus Deirdre McAliskey ag plé anseo anocht libh. An sprioc a bhí leis an tsraith ná spás a thabhairt dúinn a bheith ag déanamh plé criticiúil ar an domhan thart orainn agus a bheith ag smaointiú ar bealtaí úra chun dul i ngleic leis an saol agus anocht tá muid ag plé le saol laochra pobail againn anseo insa chathair. Tá an iliomad taithí aige thar tréimhse fada go leor de bhlianta a bheith i mbun gnímh agus tá muid ag caint ar ag tógáil gluaiseachtaí ón bhun aníos agus an taithí a bheith ag plé leis an chineál sin oibre agus tá muid arís eile thar a bheith buíoch go raibh Deirdre McAliskey, sean chara le Fergus, an t-agallamh stiúrthóir ar the National Children's Bureau. Tá sí fosta ina aisteoir agus ina ceoltóir. Bhí muid ag caint ar ceol, cúrsaí ceoil, b'fhéidir go ndéanfaidh sí amhrán dúinn ar ball. Tá Fergus ag cur guitar s'aige i bhfolach mar tá eagla air go bhfuil muid ag dul ceist a chur ar amhrán a rá. But so gan a thuilleadh moille tá mé ag dul sibh a thabhairt anonn go Deirdre. Más féidir linn muid féin a mhiútáil le linn na comhrá ag an deireadh beidh spás ann le ceisteanna nó fiú na comments a chaitheamh isteach insa function ansin ar chat agus thig le Deirdre b'fhéidir cuid de sin a thabhairt isteach. But go raibh míle maith agaibh agus go mbainfidh sibh an-tairbhe as an chaint anocht. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat Fergus, go raibh maith agaibh uilig as bheith páirteach ins an chomhrá seo agus comhrá a bheas ann nó d'aontaigh mé féin agus Fergus gur sin a bheas ann, in áit b'fhéidir ceisteanna a ullmhú agus agallamh, é a chur faoi agallamh nó thiocfadh leis muid féin uilig a chur faoi agallamh. Tá sean-aithne agam ar Fergus, beidh aithne agaibhse air agus ag cuid mhór daoine eile b'fhéidir cuimhid air seo, b'fhéidir mar mhúinteoir, príomhoide, mar pholaiteoir, gníomhaí pobail agus teanga. ceoltóir nó amhránaí, grianghrafadóir, cuimhní maithe agam nach bhfeicfeá gan gan ceamara thú ag pointe éigin a Fhearghais. Ach dul siar is cuimhin liom agus mé ar thaithí oibre, mé ar scoil b'fhéidir sé mbliana nó 7 mbliana d'aois gur chuir mo mháthair suas go Béal Feirste mé féin agus mo chol ceathar agus muid, chuir sí suas le bheith ag obair ag Balladaire's agus na Well agus ag an am sin Elsie ag an Mhuileann agus stop muid le Fergus agus Ruth leis an teach beag ag Cavendish Street ag an am sin. So téann an scéal seo siar ach díreach Fergus an chéad cheist atá agam ná nach bhfaca mé thú le cúpla bliain ná cad é mar tá tú. Agus ah. sin a chur chugat i bhfírinne nó tá muid mar deir Fergus tá bliain ar leith caite againn mar dúirt Fergus bliain ar leith caite againn agus tá tú féin an-ghlórach fá láthair mothaím ar an bpaindéim agus ar Covid agus dóigh a bhfuil sin ag dul i bhfeidhm ar daoine nó b'fhéidir nach bhfuil ag dul i bhfeidhm orthu. So cad é mar tá tú amuigh ansin. Bhuel, is dóigh go bhfuil mé chomh maith is atá an chuid is mó de na daoine eile, glasáilte isteach le tamall fada agus ag iarraidh an diabhal víreas sin a sheachaint. Is dóigh ins an Tuaisceart táimid táimid giota beag níos fearr as maidir leis an vacsaín ná atá ins an Deisceart. So is dóigh go bhfuil daoine ag éirí giota beag níos oscailte anois agus ag dul thart agus mhothaigh mé anois tá dream éigin agus déanann siad na staitisticí i bhfoirm grafanna agus araile agus mhothaigh mé b'fhéidir go bhfuil daoine ag éirí giota beag ró cineál réchúiseach faoin rud mar tá an graf ag dul suas agus anuas suas agus anuas. Ar feadh tamaill bhí bhí an deisceart, bhí scoilt idir an deisceart agus an tuaisceart, b'fhéidir 3 nó 4 seachtaine i ndiaidh an vacsaín a bheith curtha i bhfeidhm. Ach ansin thosaigh an tuaisceart ag dul suas arís agus anois, so caithfimid bheith cúramach, you know, tá an rud go dona agus nuair a amharcann tú ar an Ind an dóigh a bhfuil rudaí amuigh ansin, tá sé dochreidte. So, just caithfimid bheith cúramach agus sin mar atá muid sa bhliain anuas, but tá súil agam go bhfuil muid ag teacht thart. agus tá solas le feiceáil agus tá muid ag dul sa treo sin. So sin mar atá mé. Tá mé ins an teach den chuid is mó, ag dul amach ag siúlóid, ag dul amach ar an rothar nuair atá spion orm agus an aimsir go maith. Ag léamh agus is, bhuel, níl mé ag léamh an méid is a ba mhaith liom agus ag scríobh agus níl mé ag scríobh an méid is a ba mhaith liom. But beo ar éigean, beo ar éigean. Mar a deir. Tá mé cinnte go bhfuil. Ach an mothaíonn tú sin, Fergus, go bhfuil sé ag dul i bhfeidhm? Luaigh tú ansin nach bhfuil tú b'fhéidir léamh ná scríobh oiread agus ba mhaith leat agus mhothaigh mé féin ins an bhliain seo nach raibh mé ábalta léamh ins an dóigh chéanna is a bhí. An mothaíonn tú go bhfuil an bhliain seo dár n-athrú mar dhaoine, mar phobal, mar daoine aonair agus an bhfuil an bhfuil dearfachtaí ann ansin nó sin focal níl ullmhúchán ar bith agam déanta agam don chomhrá seo ach amháin roinnt focal a chur síos ar an leathanach seo. Nuair a smaoiním ar Fergus, seo iad na focail agus is dearfacht ceann acu sin agus mothaím agus mhothaigh mé i gcónaí go bhfuil an-dearfacht ins an rud atá lena bhfuil tusa bainteach, nó má tá tusa páirteach i rud ar bith, tá dearfacht ar leith ag baint leis. So, dul siar arís ar an bhliain seo agus dul siar níos faide, an fíor sin nó sin sin an cineál dearcadh atá agat mar go bhfuil go dtéann dearfacht agus Fergus O'Hare le chéile mar mar beirt fhocal. Níl fhios agam. Bhuel, is dóigh, tá sé deacair a rá, I mean, in In fhírinne, is dóigh nach n-athraíonn daoine an méid sin thar tréimhse ghairid. Tá súil agam go bhfuil ceachtanna foghlamtha againn. Is dóigh go mbeimid níos coinsiasach le bheith ábalta bualadh le daoine eile agus barróg a thabhairt do dhaoine agus rudaí mar sin, rudaí a ghlacaimid just mar an gnáthrud agus le tamall fada nílimid ábalta sin a dhéanamh. Dul chuig na pubanna fá choinne deoch beag nó deoch brat sé méid a ba mhaith leat a ól agus ceol agus bualadh mar so sílim go mbeidh daoine níos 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 buíoch as a bheith ábalta na rudaí sin a dhéanamh agus b'fhéidir but cosúil le gach rud eile bogann rudaí ar aghaidh déanann daoine dearmad agus is dóigh rachaidh an saol ar aghaidh. Tá súil agam nach mbeidh scéal fadtéarmach ar an rud seo. Tá sé deacair a rá leis an víreas. Bhí mé ag iarraidh fáil amach faoi cad é a tharla ins an ceann in 1918. Fuair mé amach go bhfuair mo sheanmháthair bás le sin. Ní raibh fhios agam sin. Nuair a dhéanann tú taighde, tagann na rudaí seo chun tosaigh. Tháinig sé, fuair seisean bás leis an an fliú Spáinneach mar a chuireann siad air. But ansin d'imigh sé agus tháinig seo. So tá súil agam i gceann tamaillín go n-imeoidh sé, go háirithe leis an vaccination agus gach rud mar sin an vac. So, dóchas i gcónaí, dóchas i gcónaí agus bogfaidh muid ar aghaidh. Bogfaidh muid ar aghaidh nó bogfaidh muid siar mar luaigh tú seanmháthair s'agat ansin agus tá an-suim ar leith agam ins an óige ó thaobh daoine óige agus páirt atá agat i do shaol, méid ama a chaith tú in ó thaobh oideachais de agus obair pobail a bheith ag obair le daoine le daoine óige agus feicim nach bhfuil an scil sin ag achan duine fásta, déarfaidh mé sin. Tchím daoine ar an ar an ar an call seo agus scileanna ar leith acu ins an gcul síos sin. Ach cérbh é Fergus Óg O'Hare agus cad iad na rudaí a spreag an leaid sin nó ba mhaith liom go mbeadh aithne agam air. Bhuel, sin ceist mhaith. Ceist mhaith nuair nach bhfuil an freagra agat. Deir tú, oh, mura bhfuil an freagra agat, caithfidh gur ceist mhaith atá ann. Bhuel, rugadh i mBéal Feirste mé, rugadh i dtuaisceart na cathrach in Ard Eoin. Nuair, ag an am sin ba, ba stát ansin a bhí scoilte, más maith leat, nó bhí gach, bhí sé oscailte, bhí Protastúnaigh agus Caitlicigh ins an stát. Anois is cineál stát nach bhfuil, an bhfuil Caitlicigh amháin istigh san áit, nó náisiúntóirí nó cibé rud. Bhog muid tamaillín i ndiaidh, nuair a bhí mé thart fá 4 bliain d'aois nó rud inteacht, go dtí iarthar na cathrach, go dtí Ard Eoin, agus d'fhás muid anuas ins an tréimhse, b'fhéidir ins na caogaidí. Ansin, is cuimhin liom nuair a bhí muid, iad siúd atá i mBéal Feirste, bhí muid cóngarach do Pháirc McCashmans ansin agus is cuimhin liom nuair a d'oscail siad é, bhí mé féin an-óg agus mo dheartháir agus mo dheirfiúracha agus mo mháthair agus m'aintín agus Máire Drumm uilig síos ag an oscailt ag seasamh ar an chan ins an seastán, ins an cineál cnoc bheag a bhí thart air agus ag amharc ar an rud ag oscailt. Agus arís ins an ceantar an raibh, bhí muid in áit darb ainm Slemish Way just in aice le Páirc McCashmans ansin, McCashmans ansin agus b'fhéidir nuair a bhí mé thart fá 4 nó 5, caithfidh go raibh mé thart fá 14 nó 15 bliain d'aois mar bhí mé i ndiaidh scoil a thosacht, thosaigh, chuir mo mháthair thart an choirnéal nó trasna an bhóthair go bunúsach, chuig rang Gaeilge, mar bhí Máire agus Jimmy Drumm ag teagasc Gaeilge ins an ins an Cumann Óige áitiúil, bhí sé 20 slat ó teach s'againne. So chuaigh muid thall ansin le Gaeilge a fhoghlaim agus is cuimhin liom bhí mise istigh le le Jimmy. D'imigh Drumm agus an chéad, caithfidh go raibh mé iontach díograiseach mar is cuimhin liom an chéad lá teacht ar ais agus bhí muid i ndiaidh na huimhreacha a fhoghlaim agus bhí mise ag dul m'obair bhaile a dhéanamh agus sin na huimhreacha a scríobh síos. So is cuimhin liom a rá le mo mháthair, agus caithfidh gur seo ceann de na cuimhní is lú atá agam, a rá le mo mhamó, 'Cad é mar a litríonn tú a haon? So dúirt sí liom. Ansin, 'Cad é mar a litríonn tú a dó? Agus dúirt sí liom. Agus ansin dúirt mé, 'Cad é mar a litríonn tú a trí? Agus dúirt mé, 'Ná, ná, ná buair, ná bí buartha faoi sin, tá fhios agam an dóigh le trí a litriú, TREE. So sin mo chéad, mo chéad chuimhniú ar foghlaim na Gaeilge. So sin mar a bhí, bhí, Is dóigh gur am, nuair a amharcann tú siar, nuair a amharcaimse siar ar an tréimhse sin, tuigim anois ó thaobh daoine, an lucht oibre, is dóigh go raibh muid ag dul fríd ag tús tréimhse, tá mé ag dul a rá órga, b'fhéidir go bhfuil sin ró-throm, but ó thaobh daoine a bhí ábalta tithe a fháil ar cíos íseal. Bhí muid ag dul fríd an tréimhse sin nuair a tháinig, just i ndiaidh an darna cogadh domhanda, b'fhéidir 10 mbliana i ndiaidh sin nó 15 bhliain nó cibé rud, agus bhí an stát, an welfare state i ndiaidh teacht isteach agus rinn muidinne, fuair muidinne na buntáistí de sin. Daoine a bhí cineál ag fás idir lár na caogaidí go dtí deireadh na seachtóidí nuair a tháinig Thatcher agus Reagan agus iad siúd isteach, fuair muidinne na buntáistí uilig, na buntáistí is fearr ón tréimhse sin. Mar shampla mé féin, fuair mo thuismitheoirí bás nuair a bhí muidinne measartha óg, ach bhí mise ábalta dul chun na hollscoile. Chuaigh mise go dtí an ollscoil i mBaile Átha Cliath mar gheall ar go bhfuair muid deontas le dhul ann gur íoc an rialtais na na fees uilig a bhí le dhul ansin. So chan amháin gur íoc siad as muid a chur chuig an ollscoil, thug siad airgead dúinn le le muid a choinneáil slán agus le bia a cheannacht agus mar a tharla sé i mBaile Átha Cliath bhí mé in digs agus stuff mar sin. Agus mhothaigh mé i ndiaidh an Nuair a tháinig Thatcher agus Reagan agus an tréimhse ina bhfuil muid anois, na neo-liberal mar a chuireann siad orthu, mhothaigh mé, smaoinigh mé siar agus dúirt mé ach amháin sin, you know, ní bheinn ábalta dul chun na hollscoile. Fiú nuair a, nuair a smaoinigh mé, nuair a bhí muid ag éisteacht leis na, na rudaí a tháinig amach ar na mallaibh faoi na, na Mother and Babies Homes agus araile agus na áiteanna mar sin, Thiocfadh linn a bheith curtha ansin mar fuair mo mháthair bás nuair a bhí muid, nó nuair a bhí mise 17 bliain, 7 bliain d'aois agus mo dheirfiúracha a bhí i bhfad níos óige ná sin, thart fán na haoiseanna sin. Ach amháin gur tháinig m'aintín isteach agus ghlac sí na, na, an cúpla, mo dheirfiúracha, Máire agus Deirdre, ghlac sise iad siúd isteach agus bhí mo dheartháir, bhí seisean 17 bliain d'aois so thug an Housing Trust, mar a bhí sé ag an am, lig siad dósan a bheith mar úinéir an teach nó an císte so d'fhan mise ansin leisean. But taobh amuigh de sin thiocfadh linn a chríochnú suas in ceann de na na Mother and Baby Homes nó ceann de na rudaí sin. So níor smaoiníonn tú ar na rudaí sin nuair atá tú ag teacht fríd an rud mar just tá na daoine níos sine ag eagrú rudaí ar do son, ar do shon agus níl fhios agat cad é mar atá an saol taobh amuigh ansin. But nuair a amharcann tú siar, deireann tú, bhí daoine den aois chéanna is a bhí mise ag críochnú suas ins na háiteanna sin agus cinnte ar aois ar aois mo dheirfiúracha a bhí níos óige ná mise. you know, cinnte gur chríochnaigh daoine den aois sin ins na háiteanna sin. So an cuid mhaith dóigheanna bhí, tharla drochrudaí mar, mar a dúirt mé nuair a fuair na tuismitheoirí bás but ag an am céanna tháinig muid fríd agus bhí an t-ádh linn i mbealach éigin go, go raibh, go bhfuair muid na seansanna as a bhfuair muid as, sa deireadh. So sin giota beag den chúlra. Sin fíor suimiúil nó go raibh maith agat as sin a roinnt Fergus agus chuir sé mé ag smaointiú ansin nó bhí scéal cosúil leis sin ag mo mháthair féin mar mar is eol duit nuair cailleadh an bheirt tuismitheoir agus iad óg agus gur b'amhlaidh duit féin gur gur thóg siad a chéile na daoine is sine sa chlann ach chuir sin ag smaointiú mé ansin fán fán tús saol polaitíochta s'agat nó is cuimhin liom, tá's agam go bhfuil Bernadette ar an ar an ar an um, glaoch linn ach is cuimhin liom í a rá ag pointe éigin agus í ar an ollscoil agus um, Achan rud ag tarlú, abair an chéad mhórshiúl nó mar sin de, go raibh ar duine éigin an rud a shíniú agus go raibh ann daofa siúd a bhí ag iarraidh a bheith ina dlíodóir nó ag iarraidh a bheith ina dochtúir agus nach raibh siad in ann nó nach dtiocfadh leo dul 'na bhaile agus a rá leis na tuismitheoirí, ar ndóigh ní raibh tuismitheoirí ar bith acu agus dúirt sí ní raibh rud ar bith le cailleadh nó sin mar a shíl sí ag an am sin go soineanta nach raibh rud ar bith le cailliúint aici ach arbh ionann duit féin nó cá háit a dtagann an an polaitíocht agus tá i gceist agam ansin ná an polaitíocht leathan, na cearta, an suim a bheith páirteach you know, in, in, in athrú saoil, bíodh sin go beag sa bhaile nó go domhanda. Cá as a dtagann sin? Bhuel, tá sin arís, is ceist deacair sin a fhreagairt. Nuair a amharcaimse siar arís, na cuimhní atá agamsa anois, nuair a bhí muidinne óg, ní raibh teilifís ag an chuid is mó de na daoine, ní raibh guthán, ní raibh rud ar bith mar sin, ní raibh cúisne nó rud ar bith mar sin againn, so sin an tréimhse ina raibh muid. But is cuimhin liom muid ag éisteacht leis an raidió agus an chéad cineál rud polaitiúil is dóigh gur cuimhin liomsa ná nuair a chuaigh na Rúisigh isteach san Ungáir. Sin lár na caogaidí agus bhí muid uilig ina suí thart, is cuimhin liom ag suí le mo mháthair agus muid ag éisteacht leis an nuacht ar an raidió mar ní raibh teilifís againn agus ise cineál buartha faoi seo agus an scéal a bhí ag dul amach, agus ní baineann sin, ní sin an freagra, ní freagra sin ar do cheist but just mar a tharlaíonn sé, an scéal a bhí ag dul amach ag na, na, ag an eaglais agus an, is dóigh, you know, bhí mise, bhí muid uilig bainte leis an eaglais ag dul chuig an, an Aifreann agus rudaí mar sin agus is cuimhin liom an scéal a bhí ag dul amach ná go raibh, go raibh na Rúisigh ag dul teacht agus an tír, glacadh, seilbh a ghlacadh ar an tír agus sin an buaireamh a bhí ag daoine. But ansin i ndiaidh tamaill fuair muid teilifís agus is cuimhin liomsa anois dul fríd na seascaidí agus ar fiú luath, luath sa seascaidí ag amharc ar an an feachtas ar son cearta sibhialta ins na Stáit Aontaithe, fá choinne daoine gorma ansin agus Martin Luther King agus sin uilig. Agus ag an am céanna nó giota beag ina dhiaidh sin chonaic muid na rudaí a bhí ag dul ar aghaidh ins an Afraic Theas. Agus ar chúis éigin bhí muid i gcónaí ar ar thaobh na daoine a bhí faoi faoi bhagairt agus daoine a bhí na péas ag déanamh ag cur brú orthu agus ag bualadh agus araile. rudaí mar sin. Agus shíl mise go raibh sé nádúrtha go mbeifeá ar son na daoine a bhí faoi cos ar bolg nó cibé ainm a úsáideann tú air sin, a bhí ag fáil droch-am ó na húdaráis agus na péas. Agus ní raibh sé, níor, go dtí go raibh mé níos sine agus bhuail mé le daoine a bhí ar an taobh eile, ghlac siad taobh na péas agus rudaí mar sin, gur thuig mé nach raibh gach duine ar an taobh sin. Just shíl mé gur rud nádúrtha bheith ar son na daoine bochta nó na daoine a bhí faoi bhrú. So, ar chúis éigin, agus níl fhios agam cad tuige sin, an ar bhain sé le mo chúlra, le mo thuismitheoirí, leis an cheantar ina raibh mé, tá sé deacair, tagann na rudaí sin isteach gan fhios duit, tagann, tagann cuid de na dearcadh sin gan fhios duit agus sin ceann de na fáthanna le léim chun tosaigh go sílimse go bhfuil cultúr agus teanga chomh tábhachtach sin. Deireann daoine i gcónaí, cad tuige ar fhág tú cúrsaí polaitíochta? Agus dúirt mé, níor fhág mé cúrsaí polaitíochta riamh. Ceann de na rudaí is polaitiúla ná teanga agus cultúr mar cuidíonn sin leis an meon a mhúnlú. So, you know, sin is dóigh ag teacht ó mo chúlra agus ní, ní teach mór phoblachtánach a bhí ionainn, tá's agam Ní raibh mórán caint fá dtaobh de, ach chuala mé comharthaí anseo agus ansiúd agus tá fhios agam go raibh baint ag mo, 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 taobh mo mháthar agus m'aintín, Auntie Vean, le rudaí ins na caogaidí, or sorry, ins na, sna daichidí a bhí ag dul ar aghaidh agus bhí siad ag dul ag foghlaim Gaeilge agus ag cuidiú le rudaí. Seán Mac Cárthaigh a fuair bás ins na daichidí ar stailc ocrais, bhí siad iontach cóngarach dó. So bhí cineál cúlra polaitiúil ann but níor labhair siad linn, bhí siad ag, sílim go raibh siad ag iarraidh muid a chosaint ó na rudaí a bhí ag dul ar aghaidh ins an, ins an saol amuigh ansin agus is dóigh gur rud nádúrtha go leor le tuismitheoirí go mbíonn siad ag iarraidh na, na, na páistí a chosaint ó na, ar an, ar an droch domhan atá amuigh ansin. So ní raibh comharthaí móra polaitiúla insa teach ach ar mbealach éigin tháinig an cineál dearcadh sin go mbeifeá ar taobh na daoine atá faoi chosc nó faoi faoi bhrú. So thosaigh muid le, mar a dúirt mé, na cearta sibhialta sna Stáit Aontaithe, an feachtas ar in éadan. Apartheid thíos in san Afraic Theas agus rudaí mar sin. Agus ansin bhí mise, chuaigh mise go dtí an ollscoil i mBaile Átha Cliath agus thart fán am sin bhí, so bhí mise ansin nuair a thosaigh an cearta sibhialta ins an Tuaisceart. Is cuimhin liom, bhí mé ag smaoineamh siar agus níor thuig mé cuid de na rudaí nach dtuigeann tú ag an am. Is cuimhin liom an chéad mhórshiúl agus bíonn Bernadette ag caint fá dtaobh de go minic gur sin an chéad rud a rinne sise ó thaobh an pholaitíochta de. But fuair mo chara, bhí cara mór agam, agus fuair seisean bás ar an lá sin agus sin an fáth nach raibh, nach raibh an mórshiúl sin mór in, mórán i mo, i mo chineál tuiscint nó i m'eolas ag an am. Agus ansin nuair a tharla an rud i nDoire in Meán Fómhair, 5 lá Meán Fómhair, nó Deireadh Fómhair gabh mo leithscéal, in 1968, mhuscail sin rudaí ins an Tuaisceart agus cúpla lá ina dhiaidh sin thosaigh an People's Democracy agus bhí mo chol ceathracha agus mo dheirfiúracha, bhí siadsan in. i mBéal Feirste agus bhí siadsan bainte leis an rud sin, fiú go raibh mo dheirfiúracha, sin Máire agus Deirdre, bhí siadsan go fóill ar scoil, is cuimhin liom iad ag caint faoi léimniú amach ón fhuinneog ón scoil agus ag rith amach le dul chuig ceann de na mórshiúltaí agus rudaí mar sin. Bhí mise i mBaile Átha Cliath agus ba ghnách domhsa teacht suas ag na mórshiúltaí agus teacht suas ag na cruinnithe. Cuid mhaith den am ar an ordóg, sin an rud, an dóigh a thaistil muid ag an am. Chuaigh tú go Baile Átha Cliath ar an ordóg ag siúl. So, thosaigh mé ag ag iarraidh, bhuel, ag, sin an, sin an t-am nuair, nuair a thosaigh an, an, an rud díreach maidir le cúrsaí polaitíochta ins an Tuaisceart ag teacht suas agus anuas. Thagadh muid suas. Is cuimhin liom teacht le cairde ón ollscoil, bhí mé in UCD, agus corruair go dtiocfadh siadsan go Béal Feirste liom agus is cuimhin liomsa, bhí, rachadh muid isteach sa teach agus bheadh caint ann faoi, ag an am sin bhí dlí ann ná dá rachfá ar mórshiúl bheadh pionós sé mhí sa phriosún láithreach ort. So bhí cuid mhaith daoine ag dul isteach is amach ón phriosún agus gach deireadh seachtaine nuair a tháinig mé anuas ó Bhaile Átha Cliath bhí daoine, bhí mé ag rá bhuel cé tá istigh, cé tá amuigh, cé tá, you know, cé fuair. Agus is cuimhin liom cara ó Dún Dealgan agus tháinig sí liomsa go Béal Feirste agus chuala sí an comhrá seo agus ní raibh sí ábalta é a chreidbheáil. Dúirt sise, nuair a théimse abhaile bímse ag caint le mo thuismitheoirí faoi cé tá tinn, cé fuair bás, cé atá pósadh, cé atá cibé rud, ach nuair a théann tú go Béal Feirste tá tú ag caint faoi cé tá sa phriosún, cé tá ag teacht amach, cé tá ag dul isteach agus sin an comhrá a bhí againn. So ba ghnách domhsa teacht suas agus anuas ag na mórshiúltaí agus ansin nuair a chríochnaigh mé ag an ollscoil tháinig mé go Béal Feirste go lánaimseartha agus d'éirigh mé níos, níos gníomhaí i cúrsaí polaitíochta. So sin mar a thosaigh cúrsaí amach. Yeah, oiread ceist agam anois. Cuirim fáilte roimh daoine rudaí a chur ins an chat go dtig linn cinntiú go bhfuil spás ag daoine eile, but dóigh a labhrann tú ansin Fergus ar saol polaitíochta agus b'fhéidir go gcuirfidh muid Big P ar sin nó you know luann tú an cultúr agus an teanga mar mhodh eile nó you know go bhfuil sé polaitiúil ar fad agus agus aontaím leat go bhfuil ach Mothaíonn sé go bhfuil difear ann idir an cineál, b'fhéidir gur difear ama atá ann nó but tá difear ins an cineál feachtas nó gluaiseacht sin atá, mothaíonn sé go bhfuil brú ag baint leis nó go bhfuil, mar a deir tú, tá buaireamh ann, tá contúirt ann. An bhfuil, an bhfuil, an ndearn tú féin cinneadh ar leith bogadh ar shiúl ón gcul chuige sin, más maith leat, nó ar just raibh spás eile ar fad, nó mothaíonn sé ins an cineál rud atá á dhéanamh agat anois, bíodh sin leis an spás a chruthaigh tú don phobal ins an le Raidió Fáilte nó leis an Folk Club a athbhunú, go bhfuil cuireadh i gceist. Agus sílim gur tús eile ar fad é sin leis an chomhrá polaitiúla, cuireadh a bheith agat. teacht isteach ar rud, a bheith páirteach, rud a thriail, in áit a rá caithfidh muid, you know, is gá seo a dhéanann na daoine atá gníomhach nó atá maith. An dtuigeann tú an rud, an difear atá le feiceáil ansin agus an cinneadh é sin a rinne tú féin go pearsanta, cuireadh a thabhairt do dhaoine bheith páirteach i rud, nó an bhfuil just, an bhfuil spás nó an bhfuil difear ama againn? inar féidir dul faoi dhul faoi feachtas nó gluaiseacht ar an dul síos sin. Bhuel, sílim go bhfuil sé tábhachtach i gcónaí go bhfuil spás ann fá choinne daoine atá ag iarraidh teacht isteach. Agus sílim go bhfuil sin, chuaigh sé fríd an rud ar fad agus bhí, ag amanna difriúla ins an fheachtas, bhí díospóireacht ann fá dtaobh de sin. So, sílim go bhfuil sé iontach tábhachtach, tá sé lárnach go ligeann tú daoine isteach agus go mbíonn fáilte roimh daoine, mar a dúirt tú. Ag deireadh an lae, an rud is, ceann de na tábhachtaí faoi feachtasaíocht ná go n-osclaíonn sé intinn daoine le smaointithe agus teacht isteach le cad é, cad é mar atá an saol. Deirimse i gcónaí, ceann de na uirlisí foghlama is fearr a bhí a bhí riamh i mo shaol ná baton de chuid an RUC, mar nuair a bhuaileann, nuair a bhíonn tú buailte cúpla uair le baton, tosaíonn tú ag smaoineamh, cad tuige an bhfuil seo ag tarlú? Cad tuige, mar sílim go n-insíonn Bernadette an scéal céanna in amannaí. Cuid againn nuair a chuaigh muid amach ar na sráideanna ar dtús, bhí sé, bhí muid measartha soineanta, bhí mise, cinnte. Agus bhí muid, bhí muid sna seascaidí, bhí muid i tréimhse nuair a bhí an domhan ag oscailt amach, bhí na Beatles ag teacht, bhí teilifís ann, bhí JFK ins an, ins an Teach Bán, bhí Harold Wilson a' cur é féin chun, chun tosaigh mar, bhuel, phríomh, phríomhoide Sasain, ar phríomh-aire Sasain agus ceannaire den lucht, Páirtí an Lucht Oibre, chuir sé é féin amach mar cuddly little Prime Minister agus so bhí gach rud cineál oscailte agus cairdiúil i mbealach éigin nach raibh sé ann, nach raibh sé sna caogaidí nuair a bhí rudaí níos cineál, bhí, bhí rudaí difriúil ins na caogaidí, bhí, ní raibh, ní raibh déagóirí per se mar a tháinig an coincheap déagóirí ann ins an, ins na, na seascaidí, or ins na, aye, ins na seascaidí. So, shíl muid nuair a chuaigh muid amach ar na sráideanna, cuid againn, you know, rachaidh muid ar, ar roinnt mórshiúltaí, déarfaidh muid le, leis na húdaráis, look, tá fadhbanna anseo, níl, níl vótaí ag daoine, níl jobanna ag daoine, an féidir rud éigin a dhéanamh fá dtaobh de sin? Agus go dteac, go dtiocfaidh Harold Wilson nó duine éigin ar ais agus é, ach níor, sure, rinne muid dearmad, níor, níor mhothaigh muid gur sin mar a bhí sé, socróidh muid sin ar, ar do shon agus rachaidh muidinne ar ais chuig cibé rud a bhí muid ag déanamh. Now, sin cineál overstatement, but bhí cuid de sin i gceist. Níor thuig muid nuair a thosaigh muid amach go raibh muid ag oscailt an bocsa Pandora a d'oscail muid. Agus is dóigh, now, is dóigh go raibh daoine níos eolaí agus níos tuisceanaí ná muidinne ag an am, but tharla sé nuair a chuaigh muid amach ar na sráideanna ag cuartú jobanna agus vótanna agus tithe, go raibh muid ag bualadh ag na bunchlocha den stát seo. Mar bhí an stát seo ins an Tuaisceart bunaithe ar nach mbeidh job, nach mbeidh vótaí ag na Caitlicigh. Agus mar sin de, mar gheall ar go bhfuair tú vóta nuair a bhí teach agat, agus ní raibh vóta agat mura raibh teach nó foirgneamh agat, mar sin de, sin nuair a thosaigh muidinne ag iarraidh jobanna agus vótaí agus tithe, bhí an stát seo i gcontúirt agus mhothaigh siad sin, mar sin de tháinig siad amach go hiontach trom orainn. So sin an fáth, sin an fáth gur tháinig na batons amach agus Go tobann nuair atá ag smaoineamh cad tuige an bhfuil siad ag iarraidh muid a bhrú ó na sráideanna agus ins an deireadh cad tuige an bhfuil siad ag iarraidh muid a scaoileadh ó na sráideanna, thuig tú go raibh rudaí iontach tromchúiseach seo agus go raibh orainn muid féin a eagrú agus a bheith níos dáiríre, más maith leat, faoin rud agus sin mar a tharla. Rud eile a chuireann iontas orm, cé chomh gasta is a tharla rudaí. Nuair a chuaigh muid amach, bhuel nuair a bhí an mórshiúl i nDoire, agus an mórshiúl insan cúpla mí roimhe sin, i mí Lúnasa, 68 idir Dungannon agus Coalisland agus Dungannon. 10 mí ina dhiaidh an mórshiúl i nDoire, bhí na saighdiúirí Sasanacha ar na sráideanna i mBéal Feirste agus bhí barricades ann agus bhí daoine á scaoileadh marbh ar na sráideanna. 10 mí, 10 mhí, sin an méid ama a ghlac sé sular bhog muid go dtí feachtais síochánta. ar na sráideanna go dtí go raibh na gunnaí amuigh ag na ag na na Sasanaigh agus ag na an RUC agus daoine scaoileadh marbh ar na sráideanna. So tharla rudaí go han-ghasta agus ansin. Roinnt mí ina dhiaidh sin, sin mí Lúnasa 69, faoi Meán Fómhair, faoi Lúnasa 70, 71, bhí imtheorannú ann, bhí na mílte daoine sa phrison agus bhí mayhem in san áit ina hiomlán, bhí an áit ina killer kit. So tharla sin go han-ghasta agus bhí orainn foghlaim go han-ghasta an dóigh le sin a láimhseáil. Ar ndóigh, bhí daoine áirithe agus rinne siadsan an socrú right nach raibh siad ag dul chun tosaigh le sin agus rinne cuid againn bhuel táimid istigh agus rachaimid ar aghaidh leis an rud. So bhí sé an-ghasta agus bhí tú ag foghlaim go han, bhí ortsa foghlaim go han-ghasta. Agus yeah, níl mé ag dul a rá cár imigh an fhoghlaim sin nó tá's agam go bhfuil sé ann agus go bhfuil tá go fóill an-obair ag dul ar aghaidh in grúpaí pobail agus you know mothaím b'fhéidir gur athraigh cé atá ag an bun, ní nach bhfuil duine ar bith thíos faoi, you know tá mé ag léamh arís inniu fán bochtanas agus leanbh in achan you know in achan ceathrar. So tá tá na fadhbanna sin againn go fóill Fergus agus tamaillín luaigh Fergal ag an ag an tús go bhfuil mé féin ag obair anois ag ceann de na carthanachtaí móra agus is athrú ar fad é sin domh féin agus mothaím giota beag you know ar shiúl ón ón rud atá ag tarlú b'fhéidir ar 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 an talamh ach tchítear domh go bhfuil muid go fóill tá tá Tochailt ansin áit ina bhfuil tú, tuigim sin agus tá sin iontach tábhachtach agus feabhas a chur ar an phobal ina bhfuil muid go láithreach, tuigim sin fosta. Ach tchítear domh nach bhfuil muid mar phobal b'fhéidir ina bhfuil suim againn agus creideamh againn i gceartaibh daonna nasctha le chéile go leor. Tá muid againn atá ag obair ar an teanga agus iad siúd atá ag obair ar chearta na mban agus iad siúd atá ag obair ar an an raibh riamh an teacht le chéile idir na grúpaí sin mar ba chóir nó an bhfuil deis againn sin a dhéanamh anois tchím plé faoi sin faoi láthair a rá an féidir go bhfuil spás againn go polaitiúil an cineál d'obair sin a dhéanamh anois cad é do bharúil faoi sin. Bhuel, sílim go bhfuil sé tábhachtach go bhfuil an obair sin déanta. Cuireann sé iontas orm nuair a smaoiním gur tharla imtheorannú, mar shampla, 50 bliain ó shin. Ciallaíonn sin duine ar bith nach bhfuil chor ar bith 70, ní raibh siad thart ag an am, daoine nach raibh níos mó ná 18 bliain d'aois, b'fhéidir, 50 bliain ó shin. Níl tuiscint acu, níl an taithí sin acu ón tréimhse a tháinig a tháinig muid fríd. Agus sílim mar sin de, b'fhéidir go bhfuil cuid de na na dóigheanna oibre nó na ceachtanna a d'fhoghlaim muidinne, nach bhfuil siad thart anois, go bhfuil siad caillte. Ceann de na meanchóga a dhéanaimse go minic ná go sílimse go bhfuil an tuiscint agus an taithí céanna ag daoine eile is atá agam. Now níl mé ag rá go bhfuil mise iomlán eolach nó you know go bhfuil mise, go bhfuil gach rud agamsa, but bíonn tú ag caint le daoine agus go tobann deireann tú, ní thuigeann an daoine seo mar níor tháinig siad fríd seo, siúd or eile. Um, so sílim go bhfuil an ceart agat. Um, ceann de, ceann de na rudaí eile a tharla i mo bharúilsa, bhí muidinne ag streachailt linn ar na sráideanna, bhí rudaí measartha tromchúiseach, go háirithe seo ins an tuaisceart, bhí ins an deisceart chomh maith. Uh, ní raibh mórán, bhí, agus bhí an feachtas chomh fada sin agus chomh trom sin. Uh, agus rinne muid bogadh chun tosaigh gan aon dabht but tá cuid mhaith go fóill le déanamh. But nuair a bhí sin ag dul ar aghaidh, suas in san airde áit éigin, bhí daoine eile agus bhí clár eile acu siúd agus sin mar a luaigh mé na Thatchers, na Reagans agus an dream sin, bhí siadsan ag bogadh na bunchlocha maidir leis an cúrsaí eacnamaíochta agus araile. So, muidinne gafa anseo ag streachailt lá i ndiaidh lae faoi na bunrudaí a bhí muid ag streachailt ar son agus rudaí iontach tábhachtach a bhí ann. Ach ag an am céanna bhí rudaí ag dul ar aghaidh ins an domhan mór amuigh ansin. B'fhéidir nár thug muid faoi deara soiléir go leor nó b'fhéidir nach nach raibh muid ábalta rud ar bith a dhéanamh fá dtaobh de. But an dóigh a bhfuil An toradh atá air sin ná go bhfuil níos mó bochtanas anois le feiceáil ar na sráideanna ná a bhí fiú siar ins na caogaidí. Ní cuimhin liom riamh agus mise ag fás aníos, daoine a fheiceáil ag codladh ar shráideanna Bhéal Feirste. Ní fhaca mé sin riamh go dtí ar na mallaibh, go dtí ar, you know, gur tháinig an, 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 an córas neo-liobrálach mar a chuireann siad, but it's just. Caipitleachas crua. Ní fhaca mé sin ariamh agus sin an toradh de na rudaí a bhí ag dul ar aghaidh ansin agus muidinne ag streachailt ar son rudaí thíos anseo. Now, sílim go bhfuil gach rud ceangailte. You know, tá an, tá daoine, cuid mhaith daoine ins an Tuaisceart agus in Éirinn a bhfuil conscience pholaitiúil acu siúd mar gheall ar na rudaí a tháinig muid fríd. But níor tháinig muid le chéile le straitéis agus is rud nach féidir a dhéanamh i tír amháin, caithfidh sé bheith déanta ar mbonn domhanda mar tá an córas sin i bhfeidhm anois thart ar an domhan ar fad. But sílim go gcaithfidh muid teacht ar chóras le sin uilig bhrú siar. Now bhí an leithéid de Jeremy Corbyn ag iarraidh rudaí a athrú go dtí pointe éigin. Go bunúsach ní raibh sé ag iarraidh ach polasaithe a bhí againn ins na caogaidí a thabhairt ar ais agus an rud céanna le Bernie Sanders. I mean is social, is córas daonlathach sóisialach a bhí sé ag brú but agus ag iarraidh rudaí a thabhairt ar ais go dtí an áit nuair a bhí córas sóisialta ag le seirbhísí sóisialta ag daoine agus jobanna agus tithe ag praghsanna ceart agus córas sláinte a bhí saor. ag an pointe nuair a bhí sé de dhíth ort agus é a íoc fríd cáin agus na daoine móra, na daoine leis an méid is mó airgid, bhí siadsan ábalta íoc nó bhí orthu íoc níos mó ná na daoine bochta. An bunchóras sin, sílim go gcaithfimid a bheith ag amharc air sin agus tagann gach rud eile amach as sin, nó na. Deirimse i gcónaí, ceann de na fadhbanna atá againn ná nílimid ag tarraingt, ag joining the dots, mar a deirimid. Tá cuid mhaith daoine agus tá siad ag streachailt ar son na cúiseanna maithe, an teanga, an Phalaistín, na daoine ar na sráideanna anseo i mBéal Feirste, an bochtanas, na daoine óga, na páistí agus araile. But ag leibhéal éigin níl muid ag amharc, níl daoine, bhuel níl daoine ag cineál ag amharc ar cad é an chúis atá le seo uilig agus ag deireadh an lá is an chúis atá ann ná an cineál córas atá againn ina bhfuil na daoine bochta ag éirí níos bochta agus na daoine is saibhre ag éirí níos saibhre agus sin mar atá sé agus caithfimid teacht le chéile go domhanda is dóigh agus tá sé furast sin a rá, níl sé furast é a dhéanamh, but caithfimid smaoineamh ins an chomhthéacs sin go bhfuil córas idirnáisiúnta de dhíth agus gluaiseacht idirnáisiúnta le bhrú na rudaí seo siar agus ar ndóigh gach gluaiseacht idirnáisiúnta tá sí bunaithe in áiteanna áiteanna áirithe so caithfidh gach dream a bheith ag troid ina phatch féin fá choinne na rudaí seo but. Small places close to home a dúirt Eleanor Roosevelt fá chearta domhanda. Yeah, agus ansin an chéad cuireadh eile mar sin de, Fergus, thosaigh mé ag caint leat faoin cuireadh cad é tá cad é tá ar do phláta anois, cad é a spreagann tú fá láthair nó cá bhfuil d'aird féin ó thaobh na cúrsaí sin beag agus mór? Bhuel, arís nuair a bhí muidinne ag fás aníos ins na seascaidí agus na seachtóidí, an meanma a bhí againn ná, agus bhí sé thart coitianta go leor, all power comes from the barrel of a gun. Agus bhí sin, sin i mbéal cuid mhaith daoine óga agus bhí muid ag amharc ar chúrsaí ins an Afraic Theas, bhí muid ag amharc ar na Black Panthers, bhí muid ag amharc ar na, na troideanna a bhí ag dul thart ar fud an domhain, in SWAPO, ANC, Deisceart America, in Nicaragua, El Salvador agus araile agus, agus ar ndóigh an rud a bhí ag dul ar aghaidh anseo in Éirinn. Agus bhí sin coitianta go leor agus an dearcadh sin coitianta go leor. Is cuimhin liom Chaith mé tréimhse ar chúis éigin in san Ailgéir agus bhí bhí an seans agam nuair a bhí mé ansin bualadh leis na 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 heagraíochtaí a bhí ag troid ar son na hAfraice ar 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 fud na hAfraice in sna tíorthaí bhuel chan na tíorthaí uilig cuid mhaith de na tíorthaí sin sna seachtóidí agus bhí feachtasaí ag dul feachtasaí ag dul ar aghaidh in Eritrea in Afraic Theas agus ar fud na háite. Agus is cuimhin liom nuair a bhí mé ansin, smaoinigh mé, nó síleann daoine in in Éirinn agus i Sasana agus i Meiriceá gur an gnáthrud go bhfuil an sochaí síochánta agus go bhfuil daoine ag dul fríd an gnáthshaol gan mórán trioblóid. But nuair a labhair, nuair a théann tú go dtí an Algiers, nuair a labhrann tú ar na daoine ar fud na hAfraice, An gnáthrud den chuid mhaith de na daoine ar an domhan ná troid agus streachailt agus ag iarraidh saoirse agus ag iarraidh cearta agus sin an rud a bhí ag dul ar aghaidh i cuid mhaith tíorthaí ach níor chuala muid fá dtaobh de sin mar ní raibh ní raibh na meáin cumarsáide anseo sásta tuairisciú a dhéanamh ar an chineál rud. So, thar na bliantaí tá mo mo mheon athraithe maidir le sin. Sílim anois an rud is tábhachtaí ná smaoineamh nó idea agus é a thabhairt do dhuine éigin agus go gcreideann daoine in rud in smaointithe agus go dtuigeann siad an dóigh a bhfuil an a n-oibríonn an domhan agus sílim go bhfuil sin iontach tábhachtach. Mar sin de tá sé tábhachtach i mo bharúilsa an córas oideachais a athrú. Caithfimid an córas oideachais a athrú sa dóigh is nuair atá daoine ag fás anuas, foghlaimíonn siad faoin stair, foghlaimíonn siad faoin cultúr, foghlaimíonn siad faoi na tíortha eile agus an feachtas atá ag dul ar aghaidh. Tá mise i mo chónaí anseo i mBéal Feirste anois le God knows how many bliain agus ag teagasc le 30 bliain agus ag foghlaim le le 20 bliain nó rud inteacht mar sin. Níor fhoghlaim mé i scoil ar bith go raibh Jim Larkin amuigh ar na sráideanna a raibh mise a shiúl, go raibh feachtas ar son le ligint do daoine ceardchumann a thosacht anseo níos lú na 100 bliain nuair a bhí mise ar scoil. Nuair a bhí mise ar scoil 50 bliain roimhe sin bhí Jim Larkin ar na sráideanna agus bhí bhí na péas ag scaoileadh daoine marbh mar bhí siad ag iarraidh ceardchumann. Ní raibh sin le foghlaim ins na scoileanna. Go raibh Connolly anseo agus an rud céanna i mBaile Átha Cliath, níl fhios agam cad é, I mean bíonn stuff ann faoi 1913 but ní bhíonn mórán ann faoi rudaí eile. Síleann daoine, agus sílim go bhfuil sin an-tábhachtach mar tá an nós ag daoine smaoineamh, oh well, you know, tá cearta áirithe againn, tá deireadh seachtaine saor againn, táimid ábalta dul ar saoirse ar feadh coicís nó 3 seachtaine sa bhliain. Ní thuigeann siad go raibh ar dhaoine, na daoine a chuaigh rompu, troid go fíochmhar ar son gach rud atá againn anois, cibé rudaí atá againn, agus go bhfuil an rialtas atá i bhfeidhm anois ag iarraidh iad a tharraingt siar agus má amharcann tú ar na no contract, no hours contract nó cibé rud a bhí ann, sin go bunúsach siar go dtí na laethanta nuair a bhí na fir ag dul síos chuig na duganna ansin ag iarraidh jobanna a fháil agus chuaigh tú síos gach maidin agus b'fhéidir go bhfuair tú job b'fhéidir nach nach bhfuair. Táimid ag dul ar ais sa treo sin agus ní thuigeann daoine, mar gheall ar nach bhfuair siad an oideachas sin, go raibh an rud, go gcaithfimid na rudaí sin a chosaint. So sílim go bhfuil oideachas iontach tábhachtach agus sin, níl sin, níl ansin ach sampla amháin. Chomh maith leis sin, sílim go bhfuil na meáin cumarsáide iontach tábhachtach mar lá i ndiaidh lae tá na meáin cumarsáide ag smachtú na smaointithe atá ag daoine. Nuair a amharcaimse ar an teilifís, BBC nó cibé rud, an méid cacamas a chuireann siad amach faoi an chlann ríoga agus an seafóid seo uilig, go bhfuil daoine gafa leis agus creideann daoine ins na rudaí is bómántaí. Agus sin mar atá, sin mar atá na daoine móra anois ag coinneáil smacht orainn faoin chóras cuid mhaith faoin chóras oideachais agus an córas na meáin cumarsáide, mar sin mar a fhaigheann cuid is mó de na daoine an t-eolas atá acu. Tá claonadh againn amharc ar daoine nach n-aontaíonn linn go bhfuil siad cineál bómánta, go nach dtuigeann siad. But i ndáiríribh mura bhfuil siad ag fáil an t-eolas, cad é mar is féidir leo a thuigbheáil? Mura bhfuil na scoileanna nó na meáin cumarsáide ag plé na rudaí seo, cad é mar a bheadh an gnáthdhuine atá buartha faoi saol s'acu siúd, na páistí ag dul isteach ag scoil agus araile, nó na gnáthrudaí ins an saol, cad é mar is féidir leo a bheith ag smaoineamh faoi na rudaí eile, nó na rudaí seo, nó ag tuiscint, go mbeidh tuiscint acu ar na rudaí seo. So, sílim gur sin job atá le déanamh ná dul i bhfeidhm ar na córas oideachais agus na meáin cumarsáide. Now, mar a tharlaíonn sé, d'oibrigh mise, d'oibrigh mise ins an dhá háit ar feadh tréimhse. So, Sin cumhachtach ar fad, Fergus, agus like, ar dhul síos sin molaim go hard Glór na Móna agus eile atá ag reachtáil you know, an spás atá tabhairt um, spás ar fáil do dhaoine comhrá a bheith acu agus chuala mé cara eile dár gcuid um, Phil Scraton ag caint go mór ar seo ar um, an, an um, machnamh criticeach anailís nach bhfuil na scileanna sin mar chuid den um, chóras oideachais ach an oiread ní amháin mar deir tú nach bhfuil an t-eolas á roinnt againn ach níl muid ag forbairt ins an chóras féin na scileanna gur féidir le daoine an t-eolas sin a cheistiú daofa féin, fiú stopadh agus a rá anseo an comhrá. Inar chóir domh a bheith, nó an seo díreach mar a deir tú fán meán cumarsáide, seo comhrá a thosaigh duine nuair atá an fíorphlé ag dul ar aghaidh thall ansin agus níl siad ag iarraidh orainn a bheith ag amharc ins an treo sin. Cuirfidh mise ceist dheireanach ort mar sin fán oideachas agus ansin osclóidh mé seo amach do cheist amháin cheana féin ó Dhónall anseo duit ach ón áit inar thosaigh tú amach in san ghluaiseacht sin ó thaobh Gaeloideachas a chur ar fáil. Cá bhfuil muid, Fergus, agus beidh mé iomlán macánta fá mo thuairim féin, tchím anois go bhfuil oideachas trí mheán na Gaeilge ar fáil againn in áit Gaeloideachas, nó mar a tharla thar na blianta tá an, tá an, na scoileanna sin mar a ba chóir ach is cuid den chóras iad agus mar sin de tá an curriculum ann. Anois tá daoine iontacha ins na scoileanna ach is, is daoine aonair agus ceannasaíocht ansin, seo mo thuairim féin, atá ag cruthú an spás de Ghaeloideachas taobh istigh de na Gaelscoileanna ach níl córas Gaeloideachais againn. San dóigh a raibh tú féin ag labhairt ansin ar chóir a bheith nó an gá dúinn, you know, cad é mar is féidir linn dul i ngleic leis sin? Bhuel, is dóigh, nuair a thosaigh muid an mheánscoil, bhí comhrá agam le fear nach bhfuil linn a thuilleadh, Brian, Brian Ó Maoileoin, agus bhí Brian ag iarraidh an curriculum uilig a athrú agus bhí an ceart aige. Ach bhí mise ag rá, look, leis an rud seo a bhrú chun tosaigh, caithfimid obair taobh istigh de chóras éigin agus ansin an córas a bhrú amach an méid is is féidir agus sin an rud a rinne muid iarracht a dhéanamh agus is dóigh go bhfuil, go dtí go bhfuil muid ábalta an córas iomlán a athrú, go mbeidh ar daoine spás a chruthú taobh istigh den chóras atá ann leis na cineálacha teachtaireachtaí atá muid ag iarraidh a chur trasna, a chur trasna. Mar shampla, ins an curriculum staire, tá cead ag daoine tionscadal a dhéanamh nó projects a dhéanamh. So le giota beag samhlaíocht thiocfadh le daoine, na múinteoirí, tionscadal a roghnú a bheas ábalta intinn na daoine óga a oscailt amach i dtreoanna atáimid ag iarraidh sin a dhéanamh. Sílim go bhfuil, just b'fhéidir giota beag taobh amuigh de sin, go bhfuil rudaí le rá faoi just an dóigh a bhfuil cúrsaí, an dóigh go gcaithfimid gluaiseacht, na gluaiseachtaí atá ag dul ar aghaidh faoi láthair a thógáil agus a bhrú chun tosaigh. Agus tá's agam go bhfuil daoine óga anois, tá na meáin, na meáin shóisialta ansin agus daoine an-chleachtaithe leis sin agus in, i mbealach éigin déanann sin rudaí níos fusa agus ba chóir dúinn sin a úsáid. Ach ag an am chéanna sílim go bhfuil muid ag cailliúint rud éigin. Is cuimhin liomsa nuair a bhí muid ag, ag iarraidh feachtas a eagrú faoi imtheorannú nó cibé rud, thar na blianta. Bhí muid ag dul ó dhoras go doras ag labhairt le daoine, bhí muid ag tabhairt amach duilleoga le daoine, bhí muid ag dul ag coirnéal na sráide le megaphone agus bheadh cruinniú de 20 duine nó fiú 10 duine agat ag an choirnéal sin agus ansin bogfá ar aghaidh go dtí, agus ansin bheadh tú ag labhairt leis na daoine agus ansin bogfá ar aghaidh go dtí an chéad choirnéal eile agus bheadh cruinniú eile agam. Is cuimhin liomsa dul thart ar Baile Uí Mhurchú le Máire Drumm agus Michael Farrell Agus sin an rud a rinne muid. Gach coirnéal, bhí cruinniú ann, tháinig deichniúr amach as na tithe, agus chruthaigh sé cineál spiorad i measc na daoine go raibh daoine ag iarraidh an ceantar a eagrú. Bhog muid ar aghaidh go dtí coirnéal eile, tháinig scaifte eile, bhog muid ar aghaidh go dtí coirnéal eile. Chaith muid tráthnóna amháin ag dul thart ar eastát iomlán agus ins an bhealach sin, now níl mé ag moladh sin díreach mar níl ann ach sampla, sílim go bhfuil na meáin shóisialta iontach tábhachtach, tabharann siad seans duit cuid mhaith daoine teagmháil a dhéanamh le cuid mhaith daoine but sílim go bhfuil níos mó ná sin i gceist, caithfimid an rud pearsanta agus a bheith ábalta rudaí a phlé agus díospóireacht a bheith acu le daoine nó eolas a scaipeadh le daoine. le daoine. So sílim go bhfuil giota beag de sin de dhíth maidir leis an feachtasaíocht atáimid ag, an dóigh a bhfuil rudaí ag dul faoi láthair. So sílim b'fhéidir go bhfuil, fiú go bhfuil, níl mé ag caitheamh anuas ar na daoine óga agus tá glúin iontach amuigh ansin ag obair, you know, má smaoiníonn tú ar Black Lives Matter agus na, na rudaí sin uilig atá ag dul ar aghaidh, tá daoine ag déanamh obair iontach ach an am céanna leis an rud a leathnú amach mar a luaigh muid ag an tús, leis, le fáilte a chur roimh daoine agus rudaí a oscailt amach. Ba chóir dúinn a bheith ag dul chuig na daoine nach bhfuil amuigh ar na sráideanna agus ag iarraidh an rud a phlé leo agus an teachtaireacht a chur trasna. So b'fhéidir an rud is teachtaireacht sin ná ba chóir go mbeadh fóram éigin ann nuair atá daoine, sean daoine cosúil liomsa agus cuid de na teachtaireachtaí agus níl mé ag rá go raibh, go bhfuil iomlán an t-eolas againn but tá taithí éigin againn. agus b'fhéidir go mbeidh sé maith sin a roinnt leis na daoine óga agus na daoine óga na an t-eolas atá acu a roinnt linn agus go mb'fhéidir go ndéanfaidh sin an feachtasaíocht agus na feachtais uilig níos láidre. Bhí fhios agam go mbeadh cuireadh ann. Taobh istigh d'uair a chloig go mbeadh cuireadh agat dúinn agus thóg tú go mór mór ansin ar cheist a chuir Fergal ins an chat anseo, cuid de sin freagraithe agat cheana féin ach ag caint ar na ceachtanna sin ach bhfuil ceacht ar bith eile ansin a d'fhoghlaim tú ón agus luann sé anseo an feachtas maidir leis na blocanna H go háirithe. Agus an rud atá i gceist aige anseo nó nuair atá tú toiseacht amach, tógáil ón bhun aníos, an dóigh ar a labhair tú ní ba luaithe, gan glacadh leis go bhfuil daoine ar an ar an ar an eolas nó ar an tuairim nó ar an leathanach céanna leat. Tagann rud ar bith eile isteach i d'intinn ansin gur fiú a phlé anois. Bhuel, is dóigh nach ní raibh ach samplaí den chineál rud a tharla agus an cineál cur chuige a bhí againn. Bhí muid sin, seo, le seo a rá, bhí muid uilig ag foghlaim. I mean, bhí muidinne PD ag foghlaim, bhí daoine in Sinn Féin ag foghlaim, bhí daoine in sna IRSP, bhí gach duine óg agus bhí muid ag foghlaim agus bhí gach duine againn is dóigh ag déanamh meancogadh anseo is ansiúd. But ceann de na rudaí is tábhachtaí is mar a cuimhním ó thaobh an, feachtas ar son thart ar an stailc ocrais. Bhí cuid againn, PD agus roinnt daoine de Bernadette chomh maith, ag argóint ar son an rud a leathnú amach. Now ar feadh tréimhse ag tús an rud bhí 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 feachtas dírithe ar POW status agus go raibh ar daoine an streachailt armtha gur tacaíocht a thabhairt don streachailt armtha mura raibh siad ag dul a bheith sa ghluaiseacht. Agus bhí muidinne ag argóint, no ní sin an bealach ceart le dhul, ba chóir go mbeadh sé oscailte do dhuine ar bith tacaíocht a thabhairt don rud, don fheachtas seo, is cuma cad é do bharúil ar feachtas armtha agus araile. Agus chuaigh sin ar aghaidh ar feadh tamaill agus ansin sa deireadh glacadh leis an smaoineamh sin. Agus sin mar a d'athraigh muid agus níl mé, I mean, níl mé ag caitheamh anuas ar dhuine ar bith mar a dúirt mé, tá, bhí gach duine ag foghlaim de réir a chéile. But sin mar a bhog muid go dtí an feachtas ó POW status más maith leat agus arís ní raibh sé chomh simplí sin but le achoimre a dhéanamh air, sin mar a bhog muid ón pointe sin go dtí an National H Block Armagh Committee mar a bhí, mar a tharla sé, bhí sé mar an National H Block Committee ag an tús. Sin mar a bhog muid ó sin go dtí an five, an chúig éileamh, na five demands, mar lig sé sin do dhaoine teacht isteach, is cuma cad é an dearcadh a bhí acu faoi Éire Aontaithe, streachailt armtha, cibé rud, bhí siad ábalta teacht isteach agus tacaíocht a thabhairt don ghluaiseacht bunaithe ar gur aontaigh siad leis an chúig éileamh sin. So, ba sin ina ina bhealach leis an rud a oscailt amach. Bhí bhí cuid mhaith argóintí ann ag an am faoi glacadh páirt i toghcháin. Bhí muidinne ar son sin mar thug sin seans an teachtaireacht a chur amach ag níos mó daoine agus an chéad sampla de sin nuair nuair a sheas Bernadette i 69 ins an toghchán fá choinne toghchán Eorpach agus tháinig 30,000 daoine amuigh le tacaíocht a thabhairt don fheachtas sin agus sin ins an chomhthéacs nuair a bhí Gerry Fitt agus daoine mar sin ag rá níl tacaíocht ar bith do na cimí, it's a small bunch of terrorists holding the country to ransom mar a dúirt siad go minic, holding the community to ransom. Sin an cineál dearcadh a bhí muid ag troid in éadan, Gerry Fitt agus Cardinal, ní cuimhin liom a ainm, ag dul leis sin agus RTÉ. you know, brú an teachtaireacht sin amach an t-am ar fad. Nuair a sheas Bernadette go tobann bhí 30,000 daoine ansin, sin an chéad uair go raibh an méid sin tacaíocht le feiceáil. So bhí cuid mhaith den argóint sin ag dul ar aghaidh, bhí argóint faoi ar chóir dúinn, bhí daoine in éadan, bhuel ghlac na Sasanaigh dlí isteach ná bhí, dá mbeifeá ag iarraidh mórshiúl a reachtáil, bhí ortsa síniú leis leis an RUC agus bhí daoine Arís bhí argóint ann fá dtaobh de sin, bhí daoine in éadan sin mar bhí siad ag rá tá tú ag tabhairt aitheantas don RUC, bhí muidinne ag rá, bhuel cuid againn ag rá, well look, mura dhéanaimid sin ní bheidh daoine ábalta teacht amach ar na mórshiúltaí mar thiocfadh leo a bheith curtha i príosún láithreach agus má táimid ag iarraidh mass mobilisation más maith leat, caithfimid, caithfidh daoine a bheith ábalta teacht amach gan eagla a bheith orthu agus ansin d'athrú an dearcadh bhí siad ansin so anois tá daoine ag síniú agus níl ann ach, níl ann ach rud bréagach, síníonn tú an rud. Tá sé, tá mé ag dul ramble giota beag anseo but is cuimhin liom ag dul siar agus tagann na smaointí sin ar do chloigeann ar chúis éigin. Nuair a thosaigh muidinne amach. Ins an Tuaisceart, seo mar a bhí muid, tá sé cineál ráite go minic anois, bhí na páirceanna druidte ar an Domhnach, bhí gach rud druidte. Bhí, nuair a bhí, chuaigh tú ag an, an phictiúrlann, sheinn siad God Save the Queen ag an deireadh, bhí ar na Caitlicigh uilig rith amach sular tháinig an t-amhrán náisiúnta. Is cuimhin liomsa ag dinnéar mór le rá, bhí muid uilig ansin ar chúis éigin agus sheinn siad God Save the Queen agus níor, níor, níor sheas muid, shuigh muid, bhí gach duine eile ina seasamh, tábla s'againne, sheas, shuigh muid fríd an rud agus bhí orainn imeacht láithreach. Just bhí an méid sin rudaí mar sin, nuair a thosaigh mise ag teagasc i 1970 whatever it was, bhí ar múinteoirí, agus ní mórán daoine, cuimhníonn, cuimhníonn mórán daoine, bhí ar daoine síniú go raibh siad dílis don Bhanríon. You had to sign your loyalty to the Queen. Now ní raibh sin i Sasain, ní raibh sé in Albain, ní raibh sé san Bhreatain Bheag, bhí sé anseo sa Tuaisceart agus bealach eile go raibh na hAontachtaithe ag iarraidh caitheamh anuas ar na náisiúntóirí nó na Caitlicigh, just na míltí ruda beaga mar sin. Ar ndóigh, just rinne muid neamhaird ar an rud. Chuaigh mise síos agus shínigh mé ceann do duine éigin eile, chuaigh duine éigin eile thíos, shínigh siadsan mo cheannsa. Just, I mean, just rinne muid é agus so bhí mé ag rá le duine éigin ar na mallaibh, má tá banríon, má tá banríon Sasana ina suí ansin ag an, ag a deasc, Beidh cúpla litir ansin sínithe ag rá go bhfuil muid an-dílis di but caithfidh siad iad a chaitheamh, caithfidh sí iad a chaitheamh amach mar is sínithe bréagacha atá ann. But sin an cineál rud a bhí ann agus you know bhí orainn dul i ngleic leis sin agus an, an, an sochaí uilig a athrú go dtí go raibh cearta éigin againn agus d'éirigh linn go dtí pointe éigin. But An teachtaireacht atá is dóigh a tháinig fríd an rud mar gheall ar, nó dar liomsa, ná go bhfuil feachtas ollmhór de dhíth, go bhfuil na daoine, caithfidh tú, an rud is tábhachtaí ná na daoine amuigh ag tabhairt tacaíocht don rud agus daoine, na míltí daoine ag rá níl muid ag dul a ghlacadh le seo. Agus mar sin den job atá daoine atá ag iarraidh an sochaí a athrú ná eolas a scaipeadh, daoine a dhéanamh cinnte de na smaointe atá agat agus iad a mhealladh isteach le bheith, le bheith páirteach i cibé dóigh gur féidir leo. Arís, níl mé ag dul rambáil ar aghaidh go ró, go ró, go rófhada, but is, is cuimhin liom le linn an, an, an stailc ocrais, bhí fhios againn go raibh mass movement ann, mar a deirimse. Bheinn ag teacht ar ais ó chruinniú den National H Block Armagh Committee i nDún Dealgan nó rud inteacht. Bheadh tú ag tiomáint go fríd idir Dún Dealgan agus Béal Feirste agus bhí na feachtais seo uilig ag dul ar aghaidh nach raibh eagraithe againn. Bhí daoine ag teacht amach ag eagraí iad féin, ag eagraí feachtais. Is cuimhin liom i mBaile Andarsan, bhí grúpa beag a tháinig amach agus dúirt siad paidreacha ar son na cimí. So sin an rud a bhí siadsan sásta a dhéanamh agus maith go leor, sin cuid s'acu, sin páirt s'acu siúd ins an fheachtas. Bhí daoine eile ag déanamh, tháinig muid ar an rud úr seo, White Line Pickets, go tobann bhí gach duine ag déanamh White Line Pickets, nach raibh eagraithe ag an, ag an lár, bhí siad eagraithe ag na daoine ar, ins na ceantracha. So caithfidh tú dul i dtreo gluaiseacht mar sin a thógáil má táimid ag iarraidh an domhan a athrú agus Is smaointithe, smaointithe, smaointithe agus convincing daoine go bhfuil idé-eolaíocht nó gur féidir linn rudaí a athrú agus an dóigh le é a athrú, sin an rud atá le déanamh anois, sílim, ag daoine atá ag iarraidh gluaiseacht a athrú agus, gabh mo leithscéal arís, ní, caithfidh, má tá tú ag iarraidh gluaiseacht, tá mé, tá mé ar soapbox anseo, mothaímse anois. Stróic leat, stróic leat. Má tá tú ag iarraidh gluaiseacht a thógáil, ní fiú cur i gcéill, mar is cuimhin liomsa ag an tús, agus bhí argóint agam le duine, ach níl mé ag dul a rá cé hé nó hí, is cuimhin liom bhí comhrá againn luath ins an feachtas ar son, ar son an, le linn an stailc ocrais agus bhí daoine ag rá, caithfimid cuid mhaith feachtasaíocht a dhéanamh leis, cad é an foclaíocht a d'úsáid siad, to give, create the illusion of mass support. Agus bhí mise ag rá, no, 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 ní sin an rud atáimid ag iarraidh, táimid ag iarraidh mass support a thógáil, ní fiú an illusion. So, tá feachtasaíocht tábhachtach ins an treo sin, but an cuspóir a caithfidh a bheith ann ná daoine a mhealladh, daoine a mhealladh, daoine a mhealladh, agus ansin ligint iad páirt a ghlacadh ag cibé leibhéal a ba mhaith leo. Sin deireadh an sermon. Ar dóigh agus sermon ar leith a bhí ann, ceist iontach agus tá mé thar a bheith sásta go raibh an t-am againn sin sin uilig a chloisteáil Fergus. Yeah, ar dóigh, anois seo an quick fire round, an bhfuil tú réidh fána choinne? Oh my God. Yes, ceist eile anseo. Ag caint ar illusion of mass support, Cad é do bharúil ar an ruaille buaille sa DUP fá láthair. An seo deireadh ré nó tús ré nua? Cad é tá ag dul ar aghaidh agus cad é an tionchar a bheas orainn eile nach bhfuil ins an DUP. Bhuel, tá sé, tá sé conspóideach go leor, is dóigh. Sílim, ní fheicimse mórán comharthaí go bhfuil siad ag dul i dtreo an eite chlé. Sílim go bhfuil siad ag dul, an chuma air go bhfuil siad ag dul i dtreo an eite dheis agus go mbeidh a leithéid de Poots istigh ann. Agus. Má tharlaíonn sin, is dóigh go mbeidh an comhaontú, beidh deacrachtaí ag an comhaontú Aoine an Chéasta a chomhlíonadh, b'fhéidir go dtitfidh an tionól agus araile. So tá sé deacair a rá but ní shílim ag an phointe seo go bhfuil rudaí ag dul i dtreo ceart. Now, ceann de na fadhbanna atá ann faoi láthair agus is rud beag agus is dóigh go ndéanaimse rud mór fá dtaobh de but sílim nuair a tháinig an rud amach faoi an protocol ag an tús agus is cuma cad é an rud a síleann tú faoi an protocol, bhí dhá thaobh den argóint, ceann amháin acu tá sin the best of both worlds ins an tuaisceart agus ceann eile tá sé ag cur isteach ar ár gcuid Briotanachas nó ár gceartaí nó cibé rud agus mhothaigh mé gur thug, bhuel, nach raibh go leor den taobh eile den argóint go raibh na meáin chumarsáide agus an DUP agus an TUV ag cur go mór amach an argóint seo faoi tá deireadh an Ríocht Aontaithe linn anois, tá an prótacól seo, sin deireadh den saol s'againne agus go leor eile. Agus ní raibh mór, go leor den taobh eile ag teacht ar ais, ní raibh, now bhí cuid den locht ar na meáin chumarsáide arís mar bhí an BBC agus dreamanna eile but go mór an BBC ag dul go tréan lá i ndiaidh lae faoi na fadhbanna a bhí ag na dílseoirí bochta faoi an an prótacól seo. Agus sílim nár tháinig go leor den argóint eile a rá look, well, I mean, níl ach taobh amháin den argóint seo, tá buntáistí éigin ann as as muid a bheith ins an Aontas Eorpach. Now tá's agam go gur féidir linn dul isteach in argóint mór faoi an Aontas Eorpach agus faoi an prótacól agus araile, but sílim ceann de na fadhbanna agus ceann de na fáthanna go bhfuil rudaí ag dul sa treo agus a bhfuil siad sa Tuaisceart anois, nach raibh daoine ag teacht isteach ar ais le hargóint eile faoi na buntáistí atá ann don Tuaisceart. Now níl ann ach rud sealadach, táimid ag dul fríd tréimhse, tiocfaidh rudaí eile chun tosaigh, but sílim arís tá sé tábhachtach go bhfuil na hargóintí curtha amach. Má éisteann tú leis na dílseoirí, tá siad ag athrá, agus cluineann tú sin go minic, tá siad ag athrá na rudaí atá ráite ins na meáin chumarsáide. You know, cuireann, tagann Jim Allister nó ceann den DUP isteach agus deireann siad rud éigin faoi our Britishness is in danger agus go tobann cluineann tú na daoine ag scairteadh isteach our Britishness is in danger agus blah blah blah. So tá daoine ag cur ar an taobh sin, ag cur ar an taobh dheis más maith leat, taobh aontachtaí, ag cur argóintí i mbéal an phobail. agus tá an pobal ag teacht ar ais leis na hargóintí sin. Níl daoine ar an taobh eile ag cur argóintí i mbéal an phobail sa dóigh is gur féidir linn teacht ar ais agus cothromaíocht nó daoine an taobh eile a fheiceáil. So sin an fáth go bhfuil mise ag rá tá sé iontach tábhachtach go bhfuil smaointithe déanta i gceart agus go bhfuil na smaointithe sin curtha amach go láidir agus go minic agus arís agus arís eile. D'fhoghlaim mé rud amháin ó Maggie Thatcher. D'fhoghlaim mé cuid mhaith ó Maggie Thatcher. Tá tú ag déanamh na nascanna ar fad dúinn nó tógann an chéad cheist eile ar an ar an treo ina bhfuil tú ag dul so D'fhoghlaim mé rud amháin ó Maggie Thatcher. Tháinig sí amach le teachtaireacht, is cuimhin liom Looney left councils. Tháinig sí amach, tháinig duine éigin amach agus thug siad an líne sin di agus Dúirt sí sin arís agus arís agus arís agus arís agus arís eile, go dtí go raibh sé fíor. Gach duine, ghlac gach duine, cad é an fhadhb ins an Liverpool nó cibé rud, Looney left council, sin an fhadhb. Agus now, ar taobh s'againne, caithfidh muidinne an rud céanna a dhéanamh, ach beidh muidinne ag insint an fhírinne, but caithfidh muid na hargóintí a dhéanamh soiléir, a dhéanamh cinnte, a. a dhéanamh simplí, níl mé ag rá go, you know, go bhfuil daoine botúnach, but just iad a, iad a dhéanamh in abairt amháin más féidir, iad a shoiléiriú agus a shimpliú agus a rá arís agus arís agus arís eile, caithfimid na hargóintí a chur in bhéal, i mbéal an ghnáthphobail nach bhfuil an méid sin suim acu i chúrsaí polaitíochta, nó but tuigeann siad an bunrud má tá, má tá muid ábalta é a mhíniú díobh agus ansin a rá agus a athrá agus na teachtaireachtaí a chur trasna agus sin an rud atá ag dul ar aghaidh faoi láthair. Cibé rud, cibé toradh a bheas ar an rud leis an protocol agus na daoine amuigh ar na sráideanna, na díoltóirí amuigh ar na sráideanna, sílim cuid de na fadhbanna nach raibh teachtaireachtaí eile curtha amach simplí, láidir agus athrá agus athrá agus athrá. Ní raibh na hargóintí curtha i mbéal an phobail. Agus go raibh maith agat Fergus, like, tá an-fhuinneamh ar leith agat. Tháinig an cheist sin ó Daniel go raibh maith agat agus seo ceann ó Chrothúr agus tógann sé ar an phointe ar an dúshlán sin atá tú leagtha amach agat ansin. Ach tá suim aige anseo ar tabhairt faoin nua-liobrálachas agus an scothaicme caipitlí sin. An bhfuil an dúshlán, an leor an dúshlán atá ann anois nó cad é an dóigh amach as seo, an bhfuil bealach amach as sin agus cad é mar is féidir linn a bheith páirteach ins an dúshlán sin a chur? Bhuel, tá sé an-deacair. Tchím, sula bhfreagraíonn tú sin, tchím Feargal anois ar an cheamara. An chiallaíonn sé sin go bhfuil muid thar ama nó an bhfuil 5 bomaite fágtha againn? Tá muid i gceart. Go raibh maith agat, go raibh maith agat. Bhí mé ag iarraidh a bheith thar ama mar tá an cheist sin measartha deacair. Bhuel, arís, is dúshlán an-deacair atá romhainn maidir leis sin. Mar má amharcann tú arís, luaigh mé cheana féin, but má amharcann tú ar an rud a tharla do Jeremy Corbyn agus do Bernie, Bernie Sanders sna Stáit Aontaithe, Go háirithe le Jeremy Corbyn, I mean, bhí sé faoi ionsaí fíochmhar ó thús go deireadh, cibé rud a rinne sé, nuair a amharcann tú ar an cineál seafóid atá Boris Johnson ag déanamh ag an bomaite, agus, you know, tá siad ag ligint dó dul, sílimse, an seafóid seo faoi 30 or £28,000 in fá choinne árasán s'aige, sílim, an rud atá mise a rá, tá siad, tá rud éigin eile ag geilt, tá siad ag dul ag geilt, tá siad ag dul chomh trom ar seo arís nach bhfuil an rud is measa atá déanta aige. Caithfidh go bhfuil rud éigin eile ag dul ar aghaidh sa chúlra nach bhfuil fhios againn fá dtaobh de, but sin ceist eile. Sin na meáin cumarsáide. An rud, an dóigh a láimhseáil siad Jeremy Corbyn agus bhí siad ábalta, I mean, duine ar bith a bhfuil tuiscint ar bith acu faoi an cur chuige a bhí ag Jeremy Corbyn, ní thiocfadh leat, ní thiocfadh le duine ar bith a rá nach, go raibh, go raibh, gur drochdhuine é i mbealach ar bith. Ach an dóigh a tháinig sé amach sna meáin cumarsáide go, go bunúsach an diabhal a bhí ansin. Agus sin an cumhacht atá ag na meáin cumarsáide, tá siad ábalta daoine, intinn daoine a mhúnlú. agus go mbeidh, go dtiocfaidh daoine ar ais le Jeremy Corbyn, anti-Semite, anti all this sort of stuff. So, sin an fáth go ndúirt mé ag an tús, an rud is tábhachtaí ná oideachas agus na meáin cumarsáide, measc na rudaí is tábhachtaí, sa dóigh is go bhfuil daoine ábalta smaoineamh agus idirdhealú a dhéanamh idir cad é atá ciallmhar agus cad é nach bhfuil ciallmhar, cad é atá ag caint an fhírinne agus cad é atá ag caint seafóid. So caithfidh muid an. Sin an bunleibhéal, caithfimid an t-eolas agus an tuiscint sin a chur amach faoi an chóras, an dóigh a bhfuil an tsochaí ina bhfuil muid. Agus deirimse, sin an fáth go labhraímse faoi an córas oideachais, go gcaithfimid sin a athrú. Go bunúsach an dóigh a bhfuil sé faoi láthair, má tá an t-ádh leat, nuair a bhaineann tú 17 bliain d'aois nó 18 bliain d'aois, go dtiteann tú isteach le dream éigin atá radacach, titeann tú isteach leis na Poblachtaigh nó leis na Sóisialaigh nó le dream éigin agus foghlaimíonn tú faoin domhan, an dóigh a n-oibríonn sé. Agus 90% nó níos mó ná 90% de na daoine óga atá 7 bliain, 18 bliain d'aois, níl an t-ádh leo, ní thiteann siad isteach sa pholl sin leis na grúpaí radacacha. Mar sin de téann siad ar aghaidh leis an sean seafóid a d'fhoghlaim siad ar scoil nó atá siad ag foghlaim ó na meáin cumarsáide. Agus ar ndóigh, sin an, sin an fáth go bhfuil sé ann. Nó tá, má tá an lucht i gcumhacht ag iarraidh fanacht i gcumhacht, an rud is simplí ná go mbeadh muid ag coinneáil smacht orainn féin. Agus an dóigh le sin a dhéanamh ná tabhair na smaointe chuig daoine go bhfuil an domhan i gceart agus go bhfuil an banríon galánta agus go bhfuil gach rud i gceart agus go bhfuil na daoine bochta ansin nach bhfuil ag déanamh obair, tá an locht orthu féin mar níl siad ag déanamh obair, fiú nach bhfuil obair ar bith le fáil díobh. Tá siad sásta glacadh leis an rud sin. So caithfimid dul i bhfeidhm na daoine sa dóigh is go dtuigfidh siad nach nach bhfuil an seafóid atá siad ag cluinsint i gceart nó nach bhfuil an stuff a d'fhoghlaim siad ar scoil ina chuidiú leis an domhan a thuigbheáil. So is obair Obair mhór agus obair chrua atá le déanamh but is bunoideachas agus ansin daoine a fháil amach ar na sráideanna mar foghlaimíonn tú cuid mhaith nuair tá tú gníomhach i gcúrsaí i gcúrsaí amuigh ins an phobal agus foghlaimíonn tú an dóigh a bhfuil rudaí. But sin an rud atá le déanamh leis na leis an meon a athrú mar glacann I mean cuireann sé iontas orm anois daoine óga ins an ollscoil glacann siad go bhfuil sé cothrom go leor go gcaithfidh siad what is it, £9,000 sa bhliain a chaitheamh cuid acu, braitheann sé cá bhfuil tú i do chónaí, le hoideachas a fháil. Fuair mise an t-oideachas ins an ollscoil saor in aisce agus fuair mé airgead le dhul chun na hollscoile. Now, cuireann sé iontas orm nuair, nuair, nuair labhrann tú le daoine óga, agus rinne mé seo go minic, daoine atá san ollscoil, síleann siad go bhfuil sé cothrom go leor. In áit a rá, look, is, is ceart, ba chóir go mbeadh gach duine oideachas ceart a fháil suas go dtí tríú leibhéal ar a laghad agus ba cheart go mbeadh an stát ábalta sin a thabhairt do dhaoine mar tá daoine bochta amuigh ansin nach bhfuil ábalta dul chuig na hollscoileanna, níl siad ábalta £9,000 nó cibé rud atá i gceist a bhailiú in aghaidh na bliana. But glacann daoine go bhfuil sin maith go leor mar tá an an eite, an rud a bhí sa lár, an dearcadh a bhí i lár, sa lár againn nuair a bhí muidinne ag fás anuas, an cineál social democratic consensus mar a dúirt siad, tá sin bogtha ar shiúl ar fad agus anois tá daoine ag glacadh leis an neoliberalach consensus agus caithfimid sin a bhogadh siar agus tá oideachas agus feachtasaíocht i gceist but caithfidh daoine an rud a thuigbheáil go bhfuil, go bhfuil domhan níos fearr. Arís, nuair a bhí muidinne ag fás aníos, bhí sampla eile ann, bhí an Rúis nó an USSR ann, now ní, beidh cuid mhaith daoine ag easaontú leis an córas a bhí ansin ag an am, ach ar an laghad, thuig daoine go raibh bealach éigin ann leis an tsochaí a eagrú. Níl an tuiscint sin ann anois mar níl ach an bealach amháin, an domhan mór neoliberalach seo. So tá obair níos crua le déanamh againn le rá look is féidir córas eile a bheith ann. So tá obair chrua le déanamh againn but sure bhí i gcónaí obair chrua le déanamh againn so. Bhí i gcónaí mar a deir tú Fergus agus tagann sin chuig an, tá muid anois ag an cheist dheireanach ó ó Dhónall agus luaigh tú ansin na mór-imeachtaí a mhúnlaigh do mheon agus do dhearcadh agus tú i d'fhear óg ach cérbh iad na daoine, an raibh daoine ar leith, éinne ar leith a mhúnlaigh do mheon agus do dhearcadh, an cheist atá ag Dónall agus tú i d'fhear óg agus tá suim agam féin fáil amach an bhfuil daoine go fóill ansin atá do do mhúnlú mar dhuine, mar tá tusa ag múnlú meon agus dearcadh daoine eile, cé hiad? Oh God. Well now, well léifidh mé fríd na liosta de na daoine seo agus sin an chéad, an chéad ghrúpa. Well is dóigh nuair a bhí tú óg, um, nuair a bhí muid, you know, bhí smaointithe eile, bhí, bhí, bhí dream is dóigh ar leith againn ins an tréimhse sin. Nuair a amharcaimse ar na daoine a bhí thart orm, bhí an leithéid de Michael Farrell, Bernadette Uí Shéan, uh, Niall Vallely agus daoine a bhí samhlaíocht, samhlaíocht iontach acu siúd, Cyril Toman, iad siúd uilig. I mean, thiocfadh linn a rá go raibh cuid, cuid againn giota beag thar fóir agus giota beag ar mire in amannaí. But ag an am céanna bhí smaointe úra ag teacht amach agus bhí, bhí cuid mhaith daoine thart orainn le muid a spreagadh agus muid a theagasc agus an meon a athrú. Sílim, mar a dúirt mé, nuair a thosaigh muid amach bhí cuid againn measartha soineanta faoi an dóigh a bhí rudaí. D'fhoghlaim muid agus bhí daoine eile ar a theagasc, ar ár theagasc, ár dteagasc. Chan go díreach but bhí siad ábalta rudaí a mhíniú duit agus rudaí a chur i gcomhthéacs éigin le cuidiú leat tuiscint a bheith agat faoi na rudaí a bhí ag dul ar aghaidh. So, daoine thart orainn. Caithfidh mé a rá nuair a bhí mé ag teagasc, shíl mise nuair a bhí mé i mo ghnáthmhúinteoir, níl mé ag rá go raibh mé riamh i mo extraordinary múinteoir, but nuair a bhí, nuair a thosaigh mé amach, shíl mise, oh God, tá na páistí seo ar mire, tá siad ag dul, agus ansin go raibh cuid de na múinteoirí eile ar mire agus cuid de na tuismitheoirí. But now thosaigh muid amach sílim gur shíl muid go raibh na páistí ar mire mar bhí siad ag tabhairt droch am duit agus páistí iontacha bríomhara a bhí againn ag an ag an tús seo luath sna seachtóidí. Bhí troideanna ag dul ar aghaidh ins na sráideanna, bhí na páistí amuigh go bunúsach ag sin déagóirí agus daoine níos lú na sin amuigh ag troid le saighdiúirí ar na sráideanna ansin teacht isteach ins an scoil. But chríochnaigh mé suas a rá gurb iad na daoine is ciallmhaire ins an scoil ná na páistí, na daltaí. agus go raibh na daoine eile giota beag ar mire. So ní raibh na páistí i ndiaidh dul fríd an tréimhse sin nuair a d'éirigh cuid acu, is dóigh, cosúil le daoine fásta. But d'fhoghlaim mé cuid mhaith i gcónaí ó daoine óga agus d'fhoghlaim mé ó gach duine, is dóigh. Nuair a bhuaileann tú le daoine foghlaimíonn tú rud éigin agus má tá tú ábalta rud éigin a thabhairt ar ais, bhuel, is buntáiste sin chomh maith. Fergus, tá mé thar a bheith buíoch duit. Bhí sin galánta, ní fhaca mé thú le tamall fada agus bhí sé chomh deas just comhrá agus am a chaitheamh leat ansin. Sílim go bhfuil muid thar am nó ar ag an deireadh agus gur chóir dúinn sos a thabhairt do Cian. Fergal, ar mhaith leatsa just b'fhéidir rud ar bith a rá le duine ar bith a tháinig nó a bheas ábalta amharc ar seo amach anseo? Oíche mhaith Fergus, go raibh maith agat. Oíche mhaith, go raibh maith agat, Fergus. Go raibh míle maith agat a Dheirdre. Sílim go mbeidh muid ar fad ag aontú go ndearna Deirdre job den scoth agus ní shílim nár ullmhaigh sí, ní dóigh liom go gcreidim nár ullmhaigh sí, bhí sin, bhí sin, bhí cuma ar an scéal go raibh sin thar a bheith ullmhaithe. Tá sí i gcónaí ullmhaithe. Tá sí i gcónaí ullmhaithe. Sílim go raibh sin, go raibh sin iontach maith ar fad agus bhí comhráití ann i rith na seachtaine ag, ag, ag an Dream Dearg, bhí, bhí suim againn agus tá muid i gcónaí ag iarraidh bheith ag smaointiú ar bealtaí chun an rud a leathnú amach mar a luaigh tú ansin insa chaint agus sílim go raibh cuid mhór ceachtanna iontacha ansin agat Fhearghuis go dtig linn a bheith ag smaointiú faoi agus ag machnamh faoi agus is é an sprioc a bhí leis an chlár is atá leis an chlár seo, tá seo á taifead againn agus tá muid ag dul é a chur amach ar YouTube fosta agus tá muid ag dul a bheith ag leanúint leis an tsraith, tá cúpla caint eile againn i gceann roinnt seachtainí arís i rith Féile na gCloigíní Gorma, sin féile Bealtaine a bhíonn againn ag plé le cúrsaí sláinte den chuid is mó agus sílim féin agus luaigh muid seo nuair a bhí Bernadette againn cúpla seachtain ó shin go bhfuil an bliain a chaith muid ag tabhairt an spás dúinn bheith ag smaointiú ar bealtaí úra. Bhí muid ag caint ar an crann airgid nach bhfuil a leithéid ann, but sílim gur léirigh an Covid go bhfuil crann airgid de chineál éigin ann agus gur féidir linn smaointiú ar bealtaí chun an sochaí thart orainn a chothú. So sílim go bhfuil muid uilig iontach buíoch agus tá muid anois an-sásta go bhfuil Achan duine a chláraigh anocht ar an mailing list úr againne so beidh muid de bhur gcéasadh le tuilleadh imeachtaí agus eile but cuirfidh muid an físeán seo ar YouTube thart oraibh fosta agus thig libh é a roinnt go forleathan dóibh siúd a chaill amach ar an deis iontach a bhí againn anocht éisteacht le Fergus O'Hare agus le Deirdre. So go raibh míle maith agaibh ar fad, ar dóigh ar fad. Go raibh maith agat. Go raibh maith agaibh. Oíche mhaith, go raibh maith agaibh. Oíche mhaith, go raibh maith agaibh.